Assalamualaikum teman-teman. Di kali ini aku bakal bikin squishy haul. Dan kalian kalau kalian sebelum nonton jangan lupa klik tombol like, komen di bawah, and subscribe. Jangan lupa klik tombol loncengnya. Oke guys, karena kalian belum tahu squishy aku ada apa aja, ini ya apa ya, nanti kapan-kapan aku bikin lagi. Dan ya cuma ada 3 doang, ya aku gak banyak ya guys ya. Tapi gak bakal terlalu lama kok. Langsung aja kita ke videonya. Yang pertama ada bentuk awan. Aku nggak tahu tentang squishy ya guys, jadi mohon maaf. Di sini aku nggak tahu namanya. Bagi kalian yang tahu namanya apa, tolong komen di bawah. Dan belakangnya. Next yang kedua ada ice cream. Belakangnya, kepalanya ada di depannya. Dan ini udah lumayan mau copot gara-gara ini. Oke, yang udah nonton, jangan lupa di klik tombol like-nya, komen.